Shiga ni hpe hkam dat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Ya ten kaw na 2023 ning, August shata 19 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Taw Shi Ahtu kaw na tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw, 45 ning hpring, Wunpawng mungdan shanglawt amyu shayi masat ninghtoi hpawng lamang galaw ai shiga. Myen hpyen gumshem dap ni, Mali hka mayan na mare nkau hpe wan na jahten kau ya ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe tang madun mat wa na re. Wunpawng mungdan shanglawt amyu shayi hpung kaw nna woi awn let, 45 ning hpring, 46 lang na, Wunpawng mungdan shanglawt amyu shayi masat ninghtoi kyu hpyi hpawng lamang hpe, August shata 19 ya jahpawt, hkying 8 aten hta, Laiza Muklum, Lawk Lahkawng amyu shayi hpung ginjaw komiti rung, hpung sin gawknu kaw galaw ai lam nga ai. Wunpawng mungdan shanglawt amyu shayi hpung hpaw ai dai ni gaw, 45 ning hpring sai re. 45 ning tup amyu shayi ni rawt malan magam bungli jut shara mi hta hpa di hpa daw tai lu ai, amyu shayi ni hpe zinlum lu ai majaw kabu chyeju shakawn ai lam, Wunpawng mungdan shanglawt amyu shayi hpung ginjaw komiti ningbaw malai lahkawng, hpaw mi Nhkum Hkawn Ra tsun ai. Wunpawng mungdan shanglawt amyu shayi hpung hpaw ai 45 ning du mat wa sai. Dai majaw, ndai 45 ning tup anhte amyu shayi hpung gaw, rawt malan hkrun lam, rawt malan magam bungli hta hpa di hpa daw tai lu ai, amyu shayi ni hpe zinlum lu ai, ndai ram shaning na hkra anhte ngang grin lu ai, amu bungli ni hpe anhte galaw lu ai majaw, chyeju shakawn ai lam mung re ai, chyeju shakawn na matu mung re ai, bai na, Wunpawng mungdan shanglawt amyu shayi hpung ginjaw komiti a, komiti ningbaw a shatsam mungga hpe madat la ai lam, dai hku mung rai ga ai. Amyu shayi masat ninghtoi hpawng lamang hpe mung masa hpyen masa amyu myu a majaw, kadun dawk sha galaw ai rai nna, hpawng hta amyu shayi hpung ginjaw komiti hpaw mi ni, Laiza Muklum amyu shayi komiti malawm ni hte hpung magam gun ni yawng marai 70 jan sa du shang lawm ai re. Wunpawng mungdan shanglawt amyu shayi masat ninghtoi hpawng hpe ginjaw ginra kata galaw ai sha n-ga, ginwang ginjaw shagu hta mung, amyu shayi ni masat ninghtoi lamang hpe galaw ai lam nga ai re. Amyu shayi hpung hpe lai wa sai 1978 ning, August shata 19 ya shani, Pa Jau Shalawt Yang gaw, Wunpawng mungdan shanglawt amyu shayi hpung hpaw dat ai nhtoi hpe la nna, amyu shayi masat ninghtoi byin wa ai re lam, shi sawk labya mi tang madun da ai. Shwegu ginwang Mali hka mayan hku na rawt lung wa ai Myen hpyen gumshem dap sanghpaw hpe makawp ya nga ai Myen hpyen gumshem dap ni gaw, Mali hka mayan na mare kahtawng nkau hpe wan nat jahten kau ai lam nga ai re. Mare kahtawng ni hpe wan nat jahten ai Myen hpyen gumshem dap ni gaw, Hkamaya 319, Hkalaya 121 hte Hkalaya 77 kata na lagaw lam hte hpyen sanghpaw ni lung wa lam shawng gaw makawp ya nga ai hpyen hpung ni re hpe chye lu ai. Shwegu ginwang, Ulangpa ginwang kata nga ai Mali hka mayan na mare kahtawng ni gaw, lai wa sai August shata 1 kaw na kaga shim ai shara ni hta hpyen koi yen let nga ai re. Ya wan nat hkrum ai mare gaw, Mya Le, Zimbung, Kaungtung mare ni re hpe chye lu ai. Manmaw Mali hka daru makau grup yin gaw August shata 19 ya shana, hkying 4 jen daram kaw na sanat nsen ni ngoi nga ai majaw, Manmaw mare masha ni hkrit kajawng nga ai lam sagawn chye lu ai. Mali hka mayan hku na lung wa ai Myen hpyen gumshem sanghpaw ni gaw, August shata 19 ya jahpawt, Mya Le kaw na matut lung wa ai gaw, shana daw de, Manmaw sanghpaw li daru kaw du wa sai lam na chye lu ai. Sinpraw ginwang ginjaw Mai Ja Yang Muklum amyu shayi komiti kaw na woi awn let, 45 ning hpring, Wunpawng mungdan shanglawt amyu shayi masat ninghtoi hpawng hpe, August shata 19 ya shani, hkying 10 aten, Mai Ja Yang Muklum, Mungzup gawknu kaw galaw la lu sai re. Hpawng hta, Sinpraw ginwang ginjaw Mai Ja Yang Muklum amyu shayi komiti ningbaw, Hpaw Mi Nhkum Lu Bu kaw na, Wunpawng mungdan shanglawt amyu shayi hpung ginjaw komiti ningbaw, Wunpawng mungdan shanglawt amyu shayi hpung ginjaw komiti ningbaw a amyu shayi masat ninghtoi mungga hti shalai ai lam galaw ai re. Sinpraw ginwang ginjaw Mai Ja Yang Muklum Party Komiti tingnyang up, Salang Kaba, Jau Hpa Gun Wa kaw na n-gun jaw shatsam mungga shaga ai hta, lai wa sai ten ni hta mung, anhte a shanglawt rawt malan magam bungli ni hta, amyu shayi ni shang lawm nna awng dang ai lam ni law law nga lai wa sai re. Matut nna mung, amyu hte mungdan rawt jat galu kaba lam hta shang lawm ga, Muklum kata amyu baw sang law law shanu nga ai re majaw, kaga chyasam maigan amyu shayi kanu num ni hpe katsi kaja madun lu ai, zinlum lu ai amyu shayi ni byin tai ai hte, dinghku kata hta mung kangka sadi dung ai amyu shayi ni byin tai ga nga nna tsun ai re. Hpawng hta 2022-2023 shaning hpaji ladaw hta Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya lahta tsang san poi hpe ningtawn masat lu ai hte htai awng la lu sai Sinpraw ginwang ginjaw kata na jawng ma ni hpe kumhpa jaw shagrau ai lam galaw ai re hte, 45 ning hpring Wunpawng Mungdan Shanglawt Amyu Shayi Masat Ninghtoi Hpawng hta Maija Yang Muklum kata magam dap, makan dap shagu na magam gun ni, hpung woi sara ni, amyu shayi komiti ni, NGO magam gun ni sa du shang lawm ai hte galaw la lu sai lam, Maija Yang Salum tang madun da ai. Dingdung ginwang ginjaw amyu shayi komiti kaw na woi awn ai hte, 45 ning hpring Shanglawt Amyu Shayi Masat Nhtoi mungga hkam la hpawng lamang hpe, Laksan N-gum La mare hta August shata 19 ya shani galaw la lu sai re. Hpawng lamang hta Dingdung ginwang ginjaw dap ba nau up, Du Kaba Lamung Nawli kawn shatsam mungga shaga ai hta, amyu hte mungdan lawt lu lam magam bungli hta, tinang hta nga ai hpaji machye machyang hte n dut n dang shang lawm gumhpai sa wa ga, tinang a dinghku mare buga rawt jat galu kaba lam hta myit su myit rawt hte shang lawm sa wa ga, kahkyin gumdin lam hta tsawra myit hte zinlum ai amyu shayi ni tai sa wa ga nga nna shatsam mungga shaga ai re. 45 ning hpring Wunpawng Mungdan Shanglawt Amyu Shayi Masat Nhtoi mungga hpe, Dingdung ginwang ginjaw amyu shayi ningtau ningbaw, Hpaw Mi Labang Htoi Rin kawn mung hti shalai ya ai lam, masat nhtoi lamang hta Laksan N-gum La mare kata na, asak kaba sai hpaw mi kanu kana ni hpe mung, amyu shayi masat nhtoi kumhpa shagrau ai lam ni galaw la lu sai re. Dingdung ginwang ginjaw Laksan N-gum La mare hta mung, Dingdung ginwang ginjaw party komiti tingnyang up hte rau, dinggrin salang ni, muklum kata na amyu shayi ni, magam gun kaji kaba 100 jan, sa du shang lawm ai hte galaw la lu sai lam, shi sawk Uma Shi tang madun da ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Dingda ginwang ginjaw, Dima mare Hpungtau Shanghting Hkam Masat Htingnu gaw, August shata 19 ya shani, hkying 10 aten hta, 45 ning hpring, 46 lang na, Wunpawng Mungdan Shanglawt Amyu Shayi Hpung Masat Ninghtoi Hpawng lamang galaw la lu sai re. Hpawng lamang hta, Wunpawng Mungdan Shanglawt Amyu Shayi ningbaw a mungga hpe, Hpaw Mi Lahpai Ja Seng kaw nna hti shalai ai lam, Dingda ginwang ginjaw party komiti amu madu, Salang Kaba Labang Nan Daw kawn, hpaji jaw shatsam mungga shaga ai hte, magam gun amyu shayi ni hpe shagrau kumhpa jaw ai lamang ni galaw ai re. Dingda ginwang ginjaw kata na ginwang shagu, mare buga ni kaw 45 ning hpring, 46 lang na Wunpawng Mungdan Amyu Shayi Hpung Masat Ninghtoi galaw la lu sai hte, KIA masat 6 dap ba kaw mung, 45 ning hpring, 46 lang na Amyu Shayi Hpung Masat Ninghtoi hpe shagrau ai, u mun hte gawdin ginsup lamang galaw ai re lam, shi sawk Galang tang madun da ai. Namdi Lambraw Yang Patjasan Hpung ni kawn, ninghtoi 2 ya Patjasan magam bungli shang ai hta, Namdi Sidan Yang mare makau kaw kani nang hpam dut hpaga galaw ai masha, kani lusha masha ni hpe nang hpam rung rai hte hpawn rim la lu ai lam, ginra Patjasan komiti ni shiga jaw wa ai kaw na chye lu ai. Rim zing la lu ai hta, kani dut hpaga galaw ai masha hte lusha ai masha marai 10 jan, rung rai ni gaw kani hpraw sapya kawk 4, kani hkan 4 jan, hkat bung 3, se pya bu 4, yama htuk 2 jan, pai kaw bang ai baw htuk 6 jan hte, kani nang hpam lusha ai kaw jai lang ai baw rung rai nkau ni hpe mung, rim zing la lu ai re hpe chye lu ai. Rim woi da ai masha marai 10 jan kaw na, anhte Wunpawng amyu hpan marai manga lawm ai re, ndai marai manga kaw na, rung rai hte hpawn rim da ai marai masum hpe gaw, seng ai de ap kau ai rai nna, nga mai ni hpe gaw, Wunpawng Shanan Dawn Dabang kaw, dawn jasan ya ai lam hpe galaw ya ai re nga nna, ginra Patjasan komiti na, sara num langai tsun ai. Anhte mying ai tsun ai marai manga Jinghpaw gaw, ndai rai hte, rung rai hte, lu rim ai marai masum hpe sha, magam dap de sa na, ndai lusha ni hpe gaw Wunpawng Shanan Dawn Dabang kaw bang da ga ai ngu. Ya ten hta mung masa hpyen masa lam amyu myu a majaw, nang hpam Patjasan ai magam bungli hpe atsawm n lu galaw ai majaw, kani lusha ai masha, dut hpaga galaw ai ni mung, wang lu wang lang rai galaw nga ma ai re. Anhte amyu sha ni kani nang hpam kaw matut nang n hkrat sum na matu hte, tinang buga mare san seng na matu gaw, mare kaw nga ai ni nan shang lawm shakut ra ai nga na mung tsun ai re. Anhte wa mung masa n pyaw nga na ndai nang hpam, kani nang hpam pat san hpe jahkring da sai nga jang gaw, anhte makau grup yin, anhte myu sha ni gaw grau na hkrat sum ai de du wa hpe mu mada ai. Dai majaw, anhte n hkrit ra ya ten gaw, anhte mare kaw nga ai, anhte laknak nlang ra ai mare kaw nga ai ni gaw ngu, ndai tinang a mare san seng na matu, tinang a buga, tinang mungdan san seng wa lu na matu gaw, mare kaw nga ai, laknak nlang ra ai ni shakut ra ai ngu mu mada ai ngu. Nang hpam pat jasan ai magam bungli hpe dingyang ngu na bai galaw nga sai re majaw, nang hpam dut sha ai masha hte lu sha ai masha gaw n nga ai daram re. Makau mayan kahtawng hkan gaw nang hpam pat jasan ai magam bungli shang ai lam n nga ai majaw, lu sha masha hte dut mari hpaga galaw ai lam grau grau law wa ai re nga nna mung matut tsun ai hpe shi sawk Amun tang madun da ai. Shiga ni hpe hkam dat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Rawt, rawt, Myen mung ding na myu sha ni yawng rawt, matu up hkang sa hte mungdan gaw gap sa wa ga, Wunpawng sa Myen lawng yin hkra, mung hkai wa myu sha ni hte pum, magam jinghku hkum myit hpang hkum let sa, n-gun ja ai hpyen man rum let, dai hpyen ni hpe jawm wang shaprat ga. Myu baw sang ni yawng a lawt lu lam, anhte yawng chyawm tam, magam jinghku shada karum shingtau let, malang ninglaw hpe mung anhte jawm dip la, dip lu dip sha lai dingsa yawng hpe, hpun kabai, run kabai, yen sai kau nna, rat ningnan, lai ningnan, myu baw sang yawng matu hkam mungdan gaw, mung hpawng mungdan ningnan gaw, jet ai matu hkam sa hte gaw gap sa wa ra, myu sha yawng gaw hkawhkam ren, grau nun n ma tara rap ra hte, n-gun ja ai mung hpawng mungdan, dai ni anhte gaw gap la ra sai. Rawt, rawt, Myen mung ding na myu sha ni yawng rawt, matu up hkang sa hte mungdan gaw gap sa wa ra, Wunpawng sa Myen lawng yin hkra, mung hkai wa myu sha ni hte pum, magam jinghku hkum myit hpang hkum let sa, n-gun ja ai hpyen man rum let, dai hpyen ni hpe jawm wang shaprat ga. Myu baw sang ni yawng a lawt lu lam, anhte yawng chyawm tam, magam jinghku shada karum shingtau let, malang ninglaw hpe mung anhte jawm dip la, dip lu dip sha lai dingsa yawng hpe, hpun kabai, run kabai, yen sai kau nna, rat ningnan, lai ningnan, myu baw sang yawng matu hkam mungdan gaw, mung hpawng mungdan ningnan gaw, jet ai matu hkam sa hte gaw